Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ilôn peuet di luwa, dua ureueng inong, ureueng inong peurumoh ureueng bloe moto ngon ureueng peungoh aneuk dara ganyang. Lôn sidroe, ibuka pintoe lé ngon lôn, phok aju iduek bak pintoe lagèe nyoe. Ma ureueng éh malam luweue hana bajèe, tanya na ija krông. Ija krông pih hana leusok luweue dalam. Paih geuduek lagèe nyoe ban saboh karang deuh boh u luwa. Ubak lôn kanyang ka, lôn kalon kanyang ka deuh boh geuh. Lôn tajok lôn, lôn duek aju meunoe dek lôn peurapat droe lôn ngon ganyang lagèe nyoe. Ngat padub boh ganyang ngon rhung lôn bèk ikalon lé aneuk dara gob. Lôn tanyong lé lôn meunyoe lagot moto beungoh nyoe lôn peubloe padub ribèe keu lôn. Neucok ju 500 ribèe keudroe nyan, nyan siboh ka deuh lôn peugah. Nyan 500 ribèe nyan siboh ka deuh nyan. Miseue lagot moto lôn tanyong, padub ribèe keu lôn. Neucok ju 500 ribèe keudroe, hanya siboh ka deuh nyan. 500 ribèe siboh ka deuh nyan. Lhèe goe lôn peutunyok boh ka deuh, boh ka deuh hana jiteupeue droe. Cok ju 400 ribèe keudroe. Nyoe bansa teuh. Uroe jih watèe itamong Brimob ngon teuntra peunoh jalan deh. Hijô beuteuntra, Brimob coklat itamong lam gampông ya seutôt syedara teuh. Dia ka abéh keunong tapak, rusok ka lham igoe ka teuleueng. Siara ipeu ileukak likot ipai likot rak kueh meusom. Na pernah tapeugah bak Brimob ipat nyak droe? Hana pernah tanyoe. Nyawöng tapeugala demi bansa teuh. Pakon uroe nyoe watèe ganyang ka jeuet keu peujabat, rakyat hana ikalon ganyang pakon. Nyoe keuh nyang peureulèe lôn peugah, salah beuneung woe pruet, salah buet woe pucak, umong na ateueng ureueng na peutuha. Meunyoe khie bak keurikot, ôm wawat basat payah tagisa. Nyang meunyoe kon tapeusaboh ureueng Aceh hana harapan lé Teungku. Sabab pakon lôn peugah meunan, sabab geutanyoe asai Abu Apa sekalian, asai ka pemilu ka masing-masing urusan. Entah lakèe mah nyang keujeuet maka leubeh pakon igob berhasil. Coba kalon di Amerika. Dua droe calon presiden, Bill Clinton, Donald Trump. Calon presiden, Donald Trump, Joe Biden. Calon presiden, nanggroe ubé raya, kekayaan luar biasa. Dua droe calon pemimpin. Geutanyoe Aceh nyoe ubé noe nanggroe lapan droe calon pejabat. Nyoe meunyoe kon rencana keuneuk ceumeucue peubuet ramai-ramai tahu. Jipeugah kan. Kalau nyoe Teungku, nyan barosa calon gubernur Aceh, Zaini Abdullah GAM calon gubernur. Karya Saman GAM calon gubernur, Irwandi Yusuf GAM calon gubernur, Muzakir Manaf GAM calon gubernur. Dalam perjuangan dia peugah bak geutanyoe, bèk meugeusé bak garéh perjuangan. Dia ka geuh seluruh aneuk tukong. Nyoe nyang berbahaya. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah saudara-saudara, ku adik lôn lakèe mah. Meunyoe meunan Aceh nyoe payah takeumbali kepada dasar wada' syai' fil makan, letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Sifeuet bansa lom di Aceh, bèk lé pakai ortodok pemikiran, pemikiran leubeh luwah, donya ka maju, hinoe tapeugah haba keudeh u Amerika deuh. Hai saudara, jok nanggroe bak ureueng carông, ka saudara ulôn tuan, bèk sampai meunoe ulôn tuan peugah. Meunyoe kon lagèe nyoe cara keureuja, meu-ueh jeulaih-jeulaih keubeue, tapi weuek jakeuet han jeuet keubeue. Meu-ueh musti keubeue, tapi weuek jakeuet bèk rôh keubeue, payah jok bak teungku imum nyang na ileumèe. Jadi nanggroe nyoe serah pada orang yang berilmu, pengetahuan, kerjasama kaum muslimin, adik-adik ulôn tuan, nyoe baru kembali Aceh kepada semula. Meunyoe han 28 goe kutak-katik ureueng Aceh. Sabab geutanyoe ureueng Aceh kon skenario nyang benar. Taseumiké, nyang seunang bak até teuh, dikuek manok ateueh bupalèh, mirah patiwèh sijudu dua. Meunyoe tabanci le that peudalèh, meunyoe tagaséh salah pih beuna. Nyoe berbahaya pemikiran lagèe nyoe. Karena pakon? Sabab nyoe untuk Aceh, saudara. Sabab geutanyoe meunoe lôn tuan peugah. Nyoe undang-undang MoU Helsinki yang ka diberikan di Jakarta, di Jakarta untuk Aceh. Sapeue tidak akan berjalan. Coba neukalon keudroe. Uroe nyan bendera hana meuteken ilèe, gohlom ibalek hana, ibalek bacut ngon iteken. Geupeugah lé ureueng tanyoe jeuet iteken, seperti jeuet, ibalek bacut hana peue, nyang peunteng iteken keu ureueng tanyoe. Ka cukôp mangat geuh teumiké, bendera meunyoe geubalek hana iteken, ibalek bacut mangat iteken. Geupeugah ureueng tanyoe jeuet, nyang peunteng iteken, ibalek bacut hana peue ngon iteken. Nyan ban cara ureueng tanyoe. Ibalek bacut hana peue, keu ureueng peugah surat kepada yang terhormat Bapak Bupati, tajok bak satpam, ijok Bupati. Teungoh tapeugah laén kepada yang terhormat Bapak Bui Pati tapeugah. Nyan dipak lé satpam nyan. Keupeue neupoh lôn, keupeue peugah bui, peugah bu, man bui ngon bu, kon beu sagai beda. Tabeuet jeuet keu bu, tabeuet jeuet keu bui, ibalek bendera bacut hana peue, nyang peunteng iteken. Kan cara Jakarta, igop boh kundo dalam tabak, dikuak, dicok até, dimundo sisi tapak, ditulak hal lemah ri. Lôn lakèe mah nyoe, lôn lakèe mah bak saudara. Nyang keujeuet geutanyoe, sapeue hana ibi undang-undang pemilu nomor 11 tahun 2006, undang-undang nomor 11 tahun 2006, pemilu Aceh hana payah lakèe izin. Tapi ternyata tidak jadi. Alasan bermacam cara. Igop sikula politik ija. Lôn lakèe mah, geutanyoe meupolitik lagèe buroh lareng, kon lé talo meurahô bak plueng-plueng. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, Aceh nyoe jok bak ureueng carông. Bèk salah saudara, bèk mupakè sesama Islam di Aceh. Peubèk pat-pat pikeran. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Zuhudu wa fil kasrah, Pilih satu di antara yang banyak. Pilih satu di antara yang banyak. Kumpul ubena bansa Aceh. Eu sidroe nyang cocok, nyang pintar, nyang carông, nyang bersih, nyang jujur. Peuduek sebagai kedudukan di Aceh. Bupati juga demikian. Sabab pakon, bék sampai lagée asée rupah tuleueng. Nyan maka gob bertepuk tangan kemenangan bak orang lain. Ipeugah perjanjian 73 ploh. Nyoe kenyataan tapeugah, kon tapeugah keu gurang, tertulis tinggal kita baca. 70% untuk Aceh, 30 untuk Jakarta. Meunyoe bahasa Aceh, mawah bagi lhée. Nyoe harta ureuëng Aceh keunoe Jakarta, tanyoe ngon ureuëng Aceh mawah bagi lhée harta ureuëng Aceh. Ka jeuet keu ureuëng Aceh mawah bagi lhée. Sabab 70 bunoe, 70 ngon 30 kan. Tinggal ureuëng Aceh bagi lhée, berarti dua geutanyoe saboh awaknyan. Nyoe ureuëng Aceh pike. Di awaknyan peugah mawah bagi lhée, beutôi mawah bagi lhée, tapi watée icok saboh ilong dua ikée, meuhana di tanyoe. Nya, bak mawah bunoe ka beutôi bagi lhée, bagi lhée mawah, tapi watée tarek saboh ilong dua ikée, ka hana teupeu na nyoe. Nyang keujeuet uroe nyoe pulanglah pabrik ka Aceh peuet boh. Nyang pertama tu, icok ke Jakarta limong, gas alam, pupuk ASEAN, pupuk Istana Muda, pabrik kereta KK, semen Andalas Banda Aceh. Nyan beuthat iduek inan, nyan woe Jakarta. Woe keudéh peuet boh, nyang pertama pabrik kana beulanga icok keuem. Nyan woe ureuëng Aceh. Nyoe nyang keudua pabrik sira nyoe. Nyan ta ureuëng Aceh. Nyang keulhée pabrik bata icok keuem sinan woe keu geutanyoe. Saboh teuk di Aceh Timur pabrik arang, peuet boh icok tinggai. Nyan keu tapeutimang. Nyan untông barosa ureuëng Aceh piléh Prabowo. Adak meurôh geupiléh Jokowi barosa, nyan Cina duek. Nyan tabai peugah lé ureuëng Aceh, Jokowi pro Cina. Maka jih harus Cina. Nyan meunyoe roh Prabowo meunang, Jokowi di Aceh meunang barosa. Nyan pabrik nyan bandum Cina duek. Maka na Prabowo ibi duek ureuëng Aceh saban jih nyang meunang. Nyang keujeuet neukalon dan buat pesan sekalian. Nyoe geutanyoe sabe peubangai ngon agama. Peugah beliau, Prabowo nyan ureuëng bela ulama, ulama tai bela. Abi Rizieq inoe lam penjara. Menhankam jinoe Prabowo. Sineuk aneuk budé teubiet, bapak hidup oleh Prabowo. Kenapa tidak diambil sebentar Habib Rizieq? Coba, coba. Nyang keujeuet maka Islam, uroe nyoe Prabowo dia menhankam. Sandiaga Uno jeuet keu menteri lonte, menteri pariwisata tu. Lôn tuan lagée, meunyoe meunan nyoe saudara ulôn tuan, geutanyoe rakyat kecil sebagai umpan pancing untuk mencari kepuasan orang besar. Geutanyoe bék lé terpengaruh lagée nyan. Coba ureuëng Aceh, etiket ideologi ureuëng Aceh putra memperjuangkan hak bangsa Aceh. Nyoe apapun cerita, nyoe tetap taperjuang teungku. Lôn lakée dengan syarat abu apa sekalian, nyoe nanggroe nyoe jok bak ureuëng carông. Bék salah teungku. Ureuëng carông lah nyang mat nanggroe. Bék salah. Bék mupake sabe keudroe-droe. Nyoe geutanyoe ureuëng Aceh, kon elektabilitas ureuëng nyang takalon. Popularitas. Nyoe lagée lôn tuan. Nyoe lagée lôn tuan nyoe meunyoe lôn calon DPR geupiléh lé ureuëng. Bak muka tem kana bak YouTube nyoe. Piléh muka tem. Ada tu kena mau piôh-piôh boh. Orang-orang piléh lé ureuëng nang. Baik nang kalon contoh lé. Teuku Rahman BTM ureuëng jak Jakarta. Sebagai abah pesan sekalian selain nyan beudôh Haji Uma ka geutiong pang breueh ka gacong pang péng nyan tadi. Abah pesan sekalian nyan pernah lôn peugah bék beungéh keu lôn peugah nyan kenyataan mandum. Pengalaman Jakarta, saudara, pengalaman Jakarta, Rhoma Irama terkenal seluruh Indonesia. Rhoma Irama tidak ada yang kenal dengan Rhoma Irama. Tapi bai calon droe ke presiden melalui partai PKB, partai P3 ditolak, ditolak oleh mereka. Kenapa? Dia tidak ada elektabilitas, hanya formalitas, popularitas saja yang ada. Kita nyoe kan, asai ka lucu-lucu ka jeuet jeuet ni, pilih ni. Oh, dah pukul dah pukul. Salah, nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, nyoe maaf, nyoe sifat-sifat geutanyoe teungku. Jadi geutanyoe meunyoe taingat keu bansa, lôn lakée meu'ah harus tajok nanggroe bak ureuëng carông. Dan hana peureulée mupake, prang hana lé prang, bék salah. Keupeue kamoe prang, cok korban ureuëng bagaimana? Sabab meu'ah lôn tuan peugah. Kekuatan lam donya Amerika. Amerika dihadu negara kecil dengan yang kecil yang lain, pura-pura membantu. Tujuan jih untuk lagut senjata. Bila jih ka puas, ka semuanya puas, dia bisa tinggal negara tersebut. Contoh barusan kemarin terjadi Afghanistan. Nyan contoh. Meunan cit geutanyoe. Maka geutanyoe saudara lôn lakée meu'ah. Apapun cerita, bak musoh hana peue lakée bantu, bak madu hana peue lakée peunawa. Jadi geutanyoe sabe-sabe droe leubeh gét beusatu. Meunyoe meunan rundeng semua ureuëng bék mupake saudara. Mari lôn tuan peugah bacut masalah Aceh jatuh pada tangan ulama. Ulama berbahaya di Aceh. Meunyoe nyan ipeuleuha, Aceh selalu akan tidak bisa berhasil. Tapi bila ulama bersatu, pasti berhasil.